Hindi favor el oficial encargado del ciudad, vicealcalde Cesar Iturralde, para man pull out con el mga soldado americano na país, especialmente na Mindanao. Amo también el sentido del concejala Josephine Pareja, chairman del Peace and Order Committee na Consejo Local. Actualmente, espanta según sila na pronunciamiento del presidente del país, Rodrigo Duterte, que quiere ele para man pull out ya con el mga soldado americano na país. Tiene kita reservación na aquel pronunciamiento kay todo kita sabe kilaya el US troops ta ayuda a preserva el paz y orden hindi lang na ciudad de Zamboanga sino entero Mindanao. Para conmigo, eh, as of the moment, no, iyo hindi yo pabor para man pull out. Kay tami naman kita maskin na na aton mga barangay, mga proyekto kay Chene. El US aki kanaton. So, grande la ayuda. Asegun con Iturralde, mucho maga-ayuda el ya puede darle el mga soldado americano na Mindanao que ta beneficia también el ciudad de Zamboanga. Puede que ta ayuda según estos mejora con el capacidad del Fuerza Armada de Filipinas, mucho maga humanitarian activity siya también según el ya puede hacer el mga soldado americano na Mindanao. Si mira tú cuántos treaty agreements el Philippine government ya entra, hindi lang ahora sino antes pa, que ya entra para ayuda a asegurar el paz en orden, hindi lang na ciudad de Zamboanga, Mindanao, sino entero Pilipinas. Ya tiene kita este balikatan exercises, parte del treaty agreement para ayuda a man-train, no? Con el diaton Armed Forces of the Philippines. Ta cree kanda Iturralde y Pareja que hay tener grande efecto na mantención del paz y orden na entero país si no hay mas el mga soldado americano. Hindi man según que ta sila de menos con el capabilidad del mga soldado filipino, pero el verdad, más ventaja según si tiene sila soporta desde el otro nación, igual el del Estados Unidos. Con el tiempo ahora, donde el tiempo de terrorismo, problema de paz, más bueno y más confortable kita si takil presencia del Amerika. Siguro epekto de ese na security, maskin pakilaya, tiene grande epekto kay tali la ayuda di ela kanaton ready, no. Rogamiento di ila que hindi asa de seryoso si Duterte con el cosa L iya habla. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.